Mani usibani. Ayisombela le ntombi. Ayisombela. Endike nditholisha ngazo. Qabela nazo lantaba. Zigcinile kuthiwa zithali. Hayi, umzimba ubovonke. Ya, ezinto. Engenangxaki. Hayi. Nango ndinawujonga nam ndithi heyi abaphangeli ngoku iintanga zam zonke ababuyi nam ke ndiyofika kule torho le siya kuyo. Usibali ngumntu ebengenangxaki torho. Bengenangxaki. Sasinombhoxo bamzokwabo omdala. NgeKrisimesi thina sasingatyi esaa sonka sasendlini ukuze sasinesonka sethu esiyela bosithengela le kadala. Onwabile. Thina ke sasiyalana. Ukuthi uthele ngam eveni uba uxela ukuthi yeyi uba nomenzeli ngoba ndimve ethetha ngawe ke ubhasoka. Ubumandi bakho nto ethile. Kanti kobhulu bakhe yabona esaa strato akukho imithole pha. Emoshileyo emlanjeni kubhekwe pha. Kuthiwa lakhe lalusuke pha. Akeva ke. Njengoba ndaye ndijonge namahashe lama hayi akeva ingathi akungekubetha ingathi akubethi. Kumele kuqiniseke. Nakuthi ke siye ngecebo uba usufana uye nje. Ke mani kwipesika ke phaa kwabo. Ke ndikhule sidlala kulo. Nakuthi sasixela ke lo. Ukasibona ubukhona besithanda ukuthi apha kulo mama zokunonkulu. Ubukhona apha kwabo hayi namhlanje sizifumane epesika. Ikhona udyakalashe into kuzosikala. Nditsho uburayithi bakhe kusibani kwento ethile. Ndihambe naye lo mntu gqithi. Gqithi. Ngoku ndisitsho nangexa bencinwa kuphendisa ndithi hayi sibali. Nam ndimakajonga sitoko sinama ndisibona uba le torho kodwa kuthiwa kujoyinwa kuya kuyo nama andiye ndisiyeke ke. Inzima le torho. Akukho nto torho ndizayithetha kakhulu ngosibali. Ibingonwabisi lo. Nalapha elalini basihlela apha elalini. Bake ndenza nto uyandala nto ndizawuyenza le akhawuleza athi eyi ke namyeke unyanisile azuyifumana. Loo nto baku. Intombi uwe phambi kwamafa kusasa. Akukho nto torho nokuyirongo nokuthetha ngayo. Hayi ndikholisa ndamxelela laa nto abekho ndayo. Krisimesi. Ngombane ndawujonga kwezikube kwenyani ngexoko impilo thi ndithi sasifaka. Ndambona ndisenamadolongo wacileyo. Ngoba ndandibaleka ugqibela. Yiloo nto torho zandisi. Inkosi hamba njani? Masibulele ke kutata osichazela ichazo entle kangaka nemfutshane. Uba bendikhona ke phezulu emlindweni bendizawuthetha ngomadlomo ngoyepha eRhawutini. Hayi ebesilwa walwa nomnye umama umama Mndungwana apha wamhlaba wathi ke mna ke ndihlaba xa xoxiswa kusasa ukuthi bendihlaba nje andikwazi uhlaba mna so bendihlaba nje. So umadlomo ke ibingumntu onjalo nangoku ndizawuthatha inkosikazi. Wathi yabona ke mntakabhuti ayiphumi lapha endlini. Wacaba ngoku makubize ubhuti wakhe kukho intombi lapha endlini ezawunxityiswa phofu kutsho umadlomo andikatsho mna kutata. Wathi ke ayiphumi zange iphume ke nyhani. Zange iphume ke nyhani ndisenaloo nkosikazi yayikhonjwe ngumadlomo ke wayibona isendlini. Ngelaa xesha ndandingumfana ke phofu. So lo umadlomo ke uke wandinceda kwezinye izinto. Masigqitheni bendingekho emlindweni kufanele ndithethe ezo zinto emlindweni. Sizaya siye kwisithethe sokuhlala esaba ngutata uZ Bolani. Jikelele, jikelele. Khawuleza ndisitop ixesha lincinci. Jikelele, jikelele. Phambili. Ndibulisa iinkokeli zam zonke. Ndibulisa iinkokelikazi zonke. Amen. Tokona mandibulise wonke umntu olapha. Amen. Kuthiwa mandizothetha ngoMadlomo. Elona gama lidumileyo kuye kuthiwa nguLuku. Igama lakhe nguNontoseliso. Sisuka phaa kwentaba noNontoseliso. Ndiyamaza, ndimfanekisa. Ndimdala kunaye. UNontoselizwe apha ebulalini kangabe ungxaki. Totadala lezi. Ange sibe abe nangxaki kubantu ahlala nabo. Ndingazange ndive kusithiwa kuke kwayiwa kwaSibona. Wasiwa kwaSibona wamangalela. Zange ndiyive yona. Uba wayeke wasibona ngaba ndandingekho. Ndizothetha ngaye apha. Zange sibe nangxaki thina ngaye. Ndangaphambili ndiyeke ndihambe ndigqibile. Kodwa ndawuthetha ibhude, ndithethe into engekhoyo. Zange sibe nangxaki.